والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Алъази тӀакӀ мугилъул гьабщи нуж бицун хадуб дица щиб бицине, хӀакъикъаталда. Цо ал-асарал гьанир рачӀиналъе байбихьара асасан бугелъул хабарха, цо дагьаб жо асарал гьанир рачӀиналъе ккараб сабаб бицина. Гьасул умумулги кӀудиял цӀаларал чагӀи гӀалимзаби, дол агъават гьарил абун, дол Мадинаялъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀужраялъул кӀул кодоб бугел чагӀи цӀализе рачӀунел рукӀун руго, дол хасал чагӀазухъ букӀун рукӀаралъул, КагӀба рукъалъул кӀул цо чагӀазухъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукъарал хӀужраялъул цо чагӀазухъ. Гъоб хӀужраялъул кӀул цебесеб-цебе бачӀарал гьагъал щварал чагӀи цӀализе дарс лъезе рачӀунел рукӀарал гьазул умумузухъе, гьасул унсухъе, кӀудияв унсухъе. Гъозухъе рачӀунел рукӀа гъозасан дагьа-дагь ккун гъоба хӀужраялда букӀарабги, дубаги гьаниб букӀарал жал руго азухъе щварал гъолха. Гьанже гъоб инсуца жинда абун букӀанила, гьас бицараб жо буго, гьаниги вачӀун, гьани гъол хазражиясда сахлъи вачӀун, гьаниги вукӀун, тӀадвуссун гӀемеригун цо заманалдасан гӀумраялда дова данделъана аб дида, Мадинаялда. Дова данделъараб мехалъ лъагӀел бан хадуб, гьас абуна дида, жинда гьадинаб жо бугила жиндихъ, гьадинал асаралги ругила жинда, эб жо нужер Дагъистаналда кьезе бокьун бугила. Гьеб кьеялъе гӀиллаги гьадинаб бугила. Жинда инсуца, рахӀимагьуллагь, абун букӀанила, гьал жал, гьал духъ ругел жал, гьал жалги цӀуне, гьал гӀарабиязда алъул къимат лъазе гьечӀо киданиги. Иншааллагь, алъул къимат лъалел чагӀи дуда дандчӀвазе руго, гьел дандчӀвараб мехалъ дуца эзухъе кье. Гъов жо абун букӀанила жинда инсуца, гьаниги щун гьал асаразухъ балагьизе рачӀунеб гӀаламги бихьараб, гьаб бакӀалда бугевщинав чиясул гӀишкъиги бихьараб мехалъ, жинца гьаниб пикру гьабун букӀанила гъов мехалъ, гъов жинда инсуца абурал чагӀи гьал ратизе руго. Аллагьу акбар! Гьеб мехалъ гьеб жо абун букӀанила жинда инсуца, лъагӀалидасан Мадиналда бицунеб хабар буго асде аб. Жинди бокьун буго гьеб жо нужехъе кьезе. Жудор гьаниб божараб хӀалги гьечӀо. Жинца асарал кинила цӀуниле, жугоги жиндир лъималги цӀуниле хӀал хутӀун гьечӀила гьаниб. Гьал батӀи-батӀиял течениябаздасаги, батӀи-батӀиял жалаздасаги жугоги жиндир лъималги цӀуниле хӀал хутӀун гьечӀила. Элъ арав вугила жу гьанисаги ва БахӀрайналде цо дагьаб рахӀат бугеб бакӀ букӀун. Гьеб мехалъ эл жал цӀунун жиндихъе бажаруларила, жу холелдеги, жу инелдеги ал жал нужехъе кьезе къваригӀун вугила. Гьел росулабги цо-цо ккун босун, кӀи-кӀи ккун босун, лъаб-лъаб ккун босун гӀемераб заман буго эбха, дагьа-дагь ккун босун, къватӀибе борчӀизабулего, жу гьабулего, таможнялдаги дугьаги гьаниги алщижелил риччаларелъулха. Гьеб мехалъ дица абуна, эб жо дида гьикъун, дида, дица гьелъие жаваб кьоларо, дун гӀебедиги щвела, дица кӀудиясда дандги бала, кӀудияс абураб жоги гьабилайилан абун. КӀудияс абунани, нуж элдаги разилъанани, гьеб жо хадусеб жо бицинани, лъица разилъинчӀонани, дидаги дудаги осдаги гуро лъаларо эб. ТӀокӀав чиясда лъаларо, лъугӀана, элда хабар лъугӀизе кколайилаги абун букӀана. Гьеб мехалъ кӀудиясдаги абуна, гъолги разилъана, цохӀо асул бугеб шартӀ буго, бетӀергьанчилъи гьабизе бегьуларо, музейги бан, музеялда жаниб букӀине ккола, кинавниги чияс пайдаги босизе, кинавниги чи балагьизеги вачӀине. Абураб шартӀха. Такбир! Гьанже ниж Мадиналда азул рукӀарал рукъ буго дуа, азул рокъой жани щвана дун гъо мехалъ. Рокъой жаниги щун, рокъоса цо-цо жал къватӀир рахъун рачӀараб мехалъ, гьасул дурц вуго дуа Мадиналда, асул рокъо жуго БахӀрайналде аниги, рокъо дурц вуго дуа Мадиналда чӀун. Гъоб къватӀиги бахъун гъос цо-цо асарал дида рихьизарураб мехалъ, ал жал щижалил авна. Ал жал гьадина жал ругила хал авна. Дихъ рукӀана гъол кодокко, цо-цо жалха. Гьанже гъов дурцас абулев, кирила ав вукӀаралав асда, гьанир рокъор рукӀалилаха. А жинда щай хала рихьичӀелилан, цо жо дурц вугелъулха жинда божичӀого жинда рихьичӀей жойилан ккана гъов цо дагьаб къварилъун лъугьана, рокъор рукӀарал жал жинда рихьуларищ хала. Гьеб мехалъ ас абуна, гьедизеги гьедун, гьалела жиндир 22, 23 сон баравги кӀиго кӀудияв васги вугила. Дуя жани дур чӀужуялъул эбелги йигила гьикъизе айла цониги чиясда жеги бихьун букӀанищ гьаб жойилан. Инсулго букӀараб хӀужраги халкъ кӀудияб цӀураб сверун ругеб тӀахьазул цӀураб мактабатги гъоба Аллагь жани рукӀу руго, Гьагъаб жани жуг бугони жани унарелха, дурцун ватаниги, унареб бакӀ букӀана, бугоха рукъ. Ун амма гьосида жуг гьанив вачӀараб мех гун рагьуларила, дол цоги рахъал рукӀунин абун. Доб бакӀалда жани цӀунун, дуздагицин рихьичӀого гьадиде рихьараб мехалъ гурони гъоздаги рихьун рукӀун гьечӀел. Гьединаб къагӀидалъ гьеб жо гьел асаразулги, хӀакъикъияб къагӀидалъ кинабниги жоялъул аслу авараг вокьи вугелъул, авараг вокьулев чи вуго хӀакъикъаталда. Авараг вокьараб мехалъ аварагасул асхӀабзабиги рокьиларищха? Гьеб мехалъ асхӀабзабиги рокьиларищха, табигӀинабги рокьиларищха, аварагасул ирсилал устарзабиги рокьиларищха? Гьединав чи вуго, эв сабаблъун нилъее алжан щварав, Аллагьас гьесулги даража-макъамги цӀикӀкӀинабеги, Аллагьас гьесиги, гьевги нилъгин цадахъ, аварагун цадахъ кьамасул къоялъ тӀадеги рахъинеги гьареги.